di Bogor habis liputan ayam asik mampir ke asinan Kedung Dalam. Ini kita makan asinan campur, ada asinan sayur dan asinan buah. Wah, mantep banget kayaknya ini. Ini asinan buah. Baru kali ini makan asinan ini. Ya, kita baru nyobain sekarang. Ini ada kerupuk mie-nya, ada oncom. Terus sayurnya mana ya? Sayurnya, oh sayurnya di dalam. Oh ada ini ada sayurannya. Wortel ya, wortel, kacang, kerupuk, tahu, oncom. Dia ada tahunya juga. Kita cobain ya. Gimana rasanya, Di? Mantap. Mantap. Ya iyalah, Di, udah 40 tahun. Oh ya, ini katanya udah di sini udah 40 tahun berdiri. Keren. Ini kerupuk tambahannya nih. Aduh Pak. Sama recommended dicoba.